білесіз бе, Өзбекстан Республикасы дүния жүзінде қан санаты жоғары рауажланған мемлекеттер қатарынан орын алған. Қазіргі күнге келіп, Өзбекстанда барлығы болып 2,7 миллион зат пайдалы қазылма кендері анықланған. Мемлекетіміз дүния жүзінде алтын запаслары бойынша 4-ші орында, мыс запаслары бойынша 10-11 орында, уран запаслары бойынша 7-8 орынларда тұрады. Бұл мағлұматлар сізге ұнаған болса, бізді күзетіп баруды дауам етім. Қызықлы мағлұматлар еле алдында.